karena adanya lendir atau dahak, sisa makanan, mau ada debu atau asap, suka batuk ya. Atau bersin juga adalah suatu reaksi pertahanan tubuh untuk mengeluarkan sumbangan di dalam hidung ya. Batuk sama bersin menularkan berbagai penyakit, menularkan bakteri, virus. Makanya harus dibutuhkan etika batuk yang benar karena menyebabkan penularan infeksi. Apakah etika batuk itu adalah tata cara batuk yang baik dan benar. Tujuannya untuk mengendalikan infeksi pada sumbernya ya. Tata cara batuk yang benar ada beberapa cara. Salah satunya, yang pertama ya, memakai masker.